Štajerska budilka, Radia Ptuj. Halo! Halo, Domen! Halo! Kaj me čuješ? Dalibor! Kak si? Vrej, super! Super, jaz tudi. Kaj delaš? Pa, treniram! Resno? Ja. Jaz tudi. Kak ti gre? Barovunsko! Super! Nič nisi zmatran. Niti malo! Ja, Ja, lej, čaki. Kaj? Jaz bom zdaj, evo, to je to. 19 km za 19 let, jaz imam dost. Jaz ustavim. Ja. To je to. Jaz ne morem več. lej! Jaz se pa grem malo, par kilometrov, ker meni ful gre to, veš? Ful imam kondicije, tako da, kar. Jaz imam dost, jaz ne morem več. Zdrav, Bogoljc. Pa, da te, jaso. Štajerska budilka, Radia Ptuj.